Demat deoc'h, emaon o vont da gontañ un istor a zo anvet Yann Ploue. Bonjour à tous, je vais vous conter une histoire qui s'appelle Yann Ploue. Ur wech e oa, met ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra. Un den a oa anvet Yann Ploue. Ganet e oa goude ar Sadorn goude ar c'hampouz, ne oa ket mat e-barzh he fenn. Ar pouezusañ en doa aon deus ar merc'hed. Ur wech, o vont d'ar marc'had, skuizh e oa Yann Ploue, ober a rae tomm, mont a ra da gousk e-kichen ur wezenn, ha div flac'h o vont d'ar marc'had o doa gwelet Yann Ploue. Emaomp o vont d'ober ur farsadenn! Lakaet o doa amann war tout dremm Yann Ploue. An ur verzioù a tremene. Ur wech an ploued dihunet roiñ a rae un taol spontus e-barzh he c'her, he dremm, ha kontañ a rae. Unan, daou, tri, hanter-kant, 200, 280, 1000, 1700, 5000, 5700, lazhet en doa 7717 kelenner ha tri-ugent. Kontant e oa. O vont d'ar marc'had, huchal a ra. Lazhet 'm eus 7777! Lazhet 'm eus 7777! Klevet en doa ar roue. Yann Ploue, deus amañ. E foñs ar c'hoad em eus un ti hag hag ur den a zo oc'h ober war an war an ti-se. Hag bemp vintin en deus nemet an houarnaj. Marteze eo bet debret gant ur roñfl, n'ouzon ket. Emañ o vont da mont en ti-se. Hag ma e teuez da benn da lazhañ an den en deus graet se e roin 1000 skoed dit. Ha ma mab. Ha ma merc'h. Oh ket ket ho merc'h. Ma ne peus ket c'hoant ma merc'h e troc'hin ar penn dit. Mont a ray an bloaz d'an ti-se, dek eur, unnek eur, ha da hanternoz. Gwelout a ra un dorn ha kemer Yann Bloe. Hag e oa ur jeant. Hum, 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 c'hoazh un den da zebriñ Hum Hag Yann Bloe a lavar Hopala, lazhet 'm eus 7777. Oh Bon, deus da zebriñ ar soubenn. Mont a reont da zebriñ ar soubenn, met diaes e oa evit ar paourkaezh Yann Bloe. Peogwir ar jeant ez ae buan, hag eñ e oa o redek, o redek. Erruet en ti, e foñs an ti-se en doa ur vaouez kozh-kozh a oa o treiñ ar soubenn. Hag e oa o treiñ ar soubenn gant un dent hir, hir, hir. E oa o treiñ. Blob, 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 blob. C'hoazh un den da zebriñ. Mmh Hopala, lazhet en deus 7797. Ok. Deus da zebriñ ar soubenn ganin. Mont a reont da zebriñ ar soubenn. Met diaes e oa evit ar paourkaezh Yann Bloe. E oa bet servijet da Yann Bloe ur bolennad bras-tre ne c'helle ket debriñ tout se en doa bet ur mennozh. Lakaat tout ar soubenn e-barzh e roched. Ur wech echu debriñ, ar jeant a lavar da Yann Bloe ez eomp da c'hoari bouloù. Met noz eo. N'eus forzh, ez eomp da c'hoari bouloù. Met c'hoazh e oa diaes evit ar paourkaezh Yann Bloe. Ne wele ket pelec'h bannañ hag e oa diaes e oa pounner. En doa c'hoazh bet ur mennozh. Ma e treuzomp ar stêr. Treuziñ ar stêr. Em eus debret re. Ro din te kontell, a lavar Yann Bloe. Me c'hontell. Ya, te kontell. Kemer a ra c'hontell Yann Bloe hag tout. Tout ar soubenn a za kuit blom blom hag ar jeant souezhet. Ur mennozh mat eo se! Emaon o vont d'ober ar memes tra. Ober a ra ar memes tra hag hag ar jeant marv. Kontant e oa Yann Ploue. Kroc'hañ a ra penn ar jeant hag distreiñ a ra d'ar c'hastell. Ar roue ivez e oa souezhet. Evit rekompañsiñ ac'hanout emaon o vont da ro 1000 skoed dit. Ha ma mab, ha ma merc'h, dit Oh ket ket ho merc'h e vin troc'het ma penn adalek tout ma buhez gant ho merc'h. Ma n'ez peus ket c'hoant e troc'hin ar penn dit. Oh ket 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 ket. Ober a reont un eured bras-tre hag me e oan e c'hregin en doa ur wastell bras-tre e oa c'hoant tañva hag ar c'hreginer a zo deuet roet en deus ur pezh mell taol. Ai! Hag emañ an erruet amañ e Pondi evit kontañ an istor deoc'h.